hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga parata, Unity Walk as in Peace Covenant signing ka mga kandidato sa barangay as in SK election, kaibahan na nagkapirang ahensya kang gobyerno ginibo kasubagong aga sa Naga. Mga kandidato sa barangay as in SK election, nag-atinder man sa briefing na ipinapod kang COMELEC sa Minalaba, Camarines Sur. Nagsugal in Caray Cruz, inaresto kan mga otoridad sa Naga. 4 na sospek sa Nabua, Camarines Sur, arestado sa anti-illegal drug operation kan PDEA as in PNP. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod, Bareta. Sarong aktibidad na may tulong parte, nagabos may katuyuhan na maging matuninong asin patas na eleksyon sa masunod na bulan kang Oktubre ang pinagkondusir kan sumagong aga sa siyudad ning Naga sa pangingenotman kang Naga City Police Office. Aramon taman ang kompletong detalles kan sa report ni Christine Reyes. Amay kasabagong aga kan gibuhon ang Unity Walk, interfaith rally as in covenant signing na pinanginotan kan mga kandidato sa barangay as in SK election digdi sa siyudad ni Naga. Ginibo ini sa Plaza Quezon. Ang aktibidad na ini ang pinag-organisar kan Naga City Police Office na may obhetong maging matuninong ang paabuto na barangay as in SK election. Imbitado man sa nasabing aktibidad ang Philippine Coast Guard, Philippine Army, DILG as in religious group. Siyempre ang objective natin dito sa Unity Walk at interfaith prayer rally and peace covenant signing ay yung pagkakaisa, trying to maintain na itong election na ito ay magiging peaceful ang pilihan ng BSK 2023. Bilang haloy na pamayokan COMELEC sa siyudad ni Naga, mayo pa man subuot pangyayari sa siyudad na naging maribokang eleksyon, barangay man o national election. Ang Naga City talaga, pag abot sa election, mag-national local election man, barangay SK election, sa sakuyang perang taon ng pagiging election officer, ang Naga City po, permihan po kitang green zone, green category, ibig sabihin na peaceful po kita. Kaya magmangay po ko ang Naga City, tahimik po pag igwang election, makitang maaraman ng mga election-related violence, makita maaraman na itong gardanan dahil lang sa politika. Kaya po magma po kita na ang Naga City isang tahimik na lugar pag nagkakaigwan ng eleksyon. Si Jefferson Felix, kandidato sa pagkasangguniang kabataan chairman kan Barangay Santa Cruz, nagtutubod na magiging matunino ang eleksyon sa barangay sa pangingenot mismo kan mga kandidato. Mapuon po ini sa samuya mismo mga kandidato na ang magiging pledge mi po digdi. Iyan man po si kumbaga magiging commitment mi this BSKE 2023. Digdi po mapuon ang pagiging truthful ngunya na election, ang pagiging honest, ang pagiging fair, ang day mag-cheat, ang day mag-engage sa disinformation, ang day mag-vote buying and vote selling. Para sa One Media TV48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, habo maging kampante kang Naga City Police Office ngunya na paabuto na eleksyon, maski mayo man subuot mga istorya nin kariribukan sa nakalis na mga pirilian sa syudad ning Naga. Huli ka ini padago subuot ang koordinasyon kan PNP sa ibang law enforcement agency para sa masiguro na maging matuninong ang eleksyon sa barangay asin sangguniang kabataan ngunya na taon. Sa ngayon, ang PNP at ang COMELEC, siyempre pati na rin yung other agencies katulad ng Philippine Army, Coast Guard, lahat ng law enforcement agencies ay nagkakaisa para yun, to ensure na although alam na naman natin na peaceful dito sa Naga ay hindi pa rin tayo nagkakampante at maayos ang pagkahandak ng BSK ngayong taon. Padagos sa mga Bareta, briefing para sa mga kandidato sa barangay as in SK election sa Banwaan in Minalaba, Camarines Sur, ginibongon niya na aldaw sa pangingenot kan COMELEC. Ang detalye sa report ni Karen K. Escaro.
Para mas detalyadong maaraman kan mga kandidato sa barangay asin sangguniang kabataan eleksyon sa Banwaan in Minalaba, Camarines Sur, ang mga dai dapat gibuhon ngunya na dai pa manapo ng campaign period, pinagmarhay kan Commission on Election na pinamamayohan ni Election Officer Miss Jessie Reyes na magkaigwanin candidates briefing na pinagibo sa Municipal Covered Court. Pinaabot mi po ini para maaraman maninda kung ano ang mga do's and don'ts kang COMELEC. Lalo na po ngunya na dai pa man campaign period, siyempre may inaabot baga kitang premature campaigning. So, ang premature campaigning pag napatunayan ka dyan, election offense, di ba? Pag election offense, mapatunayan ka, nag-commit kang election offense, 1 year to 6 years ang imprisonment. And then, iba po kaming resolution na itong kontrabigay. So, ang kontrabigay po, simple sa naman, bawal magtanggap, bawal magtao, bawal magtanggap. So, isa naman po yan ang gustong ipaabot ng kontrabigay. Saka, istriktuhan po niya ng COMELEC, may task force po talaga para sa kontrabigay. Maswerte sa buot ang Minalaba, Camarines Sur tahas tangonyan, mayo pa man kandidatong napapadarahan in show cause order, huli kan amay na pangangampanya. Fortunately po, digdi sa Minalabak, mayo pa man. So sana mayo na. Para kay Police Captain Daisy Angeles, Deputy Chief of Police kan Minalaba, Camarines Sur, iniman subot na magsisirbing giya sa mga kandidato kan mga dai asin dapat nindang gibuhon, ngunya na paaboto na eleksyon. Ining briefing na ni iyo ang mag-guide sa satuyang mga candidates para maaraman ninda kung ano ang dai tsaka dapat nindang gibuhon para sa before and after election. Para sa One Media TV48 Naga, Karen K. Iscaro, Newsbreak. Mientras tanto, pinagirumdum kan COMELEC Minalabak ang gabos na mga kandidato sa barangay na igwang task force na nagmomonitor sa aktibidad kan mga kandidato, urug na si mga mabalgar sa saindang mga kasuguan, urug na sa pangangampanya na bakong susug sa pinagsusugo kan COMELEC. May nagmomonitor po, para mapundo itong mga premature campaign sa itong vote buying. Sa iba pang issue, ngunya na aldaw nagpaabot ng report ang Joint Operations Center sa nagtapos na Peña Francia Fiesta. Susog kirni Gumba Pamayukan Public Safety Office as in Joint Operations Center sa inda subuot ipapaliwanag sinaging deployment kan mga personahe na nagmanihar kang seguridad sa nakalihis na kasiributan sa syudad ning Naga. Ang ibang task group na imbuelto kan Peña Francia ang mapaliwanag man kung ano si saindang mga kinastos kan pundong pinagtagama sa sainda. Sa pagbabalik kang Newsbreak, 4 na suspek arestado sa anti-illegal drug buy-bust operation kan PDEA asin PNP sa Nabwa, Camarines Sur. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug buy-bust operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. BMEG Premium, ang totoong premium feeds. Premium quality, gawa sa sariwang raw materials sa state-of-the-art feed mills with consistent high quality. Para hanggang 8 kilos ang dagdag timbang ng alaga. Yan ang BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited cares so the fams all. Enjoy all these for just 1,399 pesos. Have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all. In life, it's all about performing at 100%, being 100% ready, and having 100% confidence or nothing at all. That's why when it comes to fuel, it's the new and improved Shell V-Power for me. Shell V-Power cleans, protects, and restores engine performance, drive after drive. 100% or nothing. I don't settle for anything less. Sa kapiyastahan kang patrona nin Kabikulan, si Nuestra Señora de Peña Francia. Daitan anggad malingawan
naudok na magpasalamat sa iyang aki asin sa tong kagurangnan na si Hesu Kristo. Sa pagdangog niya sa satong mga pakimaherap na mapundo na ang labi-labing pagtios na pigdara kan COVID-19 pandemic. Bako lang sa satong runa, kundi sa bilog na kinaban sa laog ning haros sobra sa 3 taon. Diyos mananggad an may kapot kan satong mga buhay. Alagad an sa iyang ina, na satukman na ina, an minatabang tanganing makarani kita sa iya, lalong-lalo na sa panahon nin pangangaipuhan asin katibaadan. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Ini po, si Gabi Bordado, ang boses kang Tercer Distrito kang Camarines Sur sa Kongreso. One Media TV48 Naga Peña Francia coverage is powered by PLDT Home and presented by Naga College Foundation, home of the champions, leap into the future. Angena Trading, presyong maaasahan sa kalidad na mapagkakatiwalaan with branches at Win-Win Mall, Grandmaster Mall, Iriga City, Nabua, Calabanga, Pili, Baao, Daet, Polangi, and Ligao. Gold Glofa Builders, Mr. Nonoy Villafuerte Magtuto. BMEG Premium, sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. Tres de Calibre Security Services, Filipino Shell. Download the Shell Go Plus app now. Summit Hotel Naga, located at Robinson's Naga Complex, Naga City. For reservations, call 0998-888-7788 or visit www.summithotels.ph. Julia Outdoor Advertising. Call us at 0917-138-4930. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, pinanginota ni Office of the Civil Defense Regional Office 5, DRRM Division Head Cesar Adornado bilang resource person ang ginibong pagtiripon mapadapit sa post-disaster needs assessment durante kang strengthening localities against disasters and climate change program na ginibong niya na aldaw. Ang nasabing aktibidad may obhetong matukduan ang mga ahensya asin lokal na gobyerno kung paano magiging andam sa epekto kan climate change asin mga kalamidad. Sa satuyang police report, nasa custody ang unyan kan Police Station number 3 ang duwang suspect na taga Clupa Street, Barangay Calawag, Siyudad ning Naga, asin sarong driver na taga Barangay del Rosario, Canaman, Camarines Sur, matapos maaktuhan na nagsusugal ning Cara Cruz sa Zone 1, Barangay Bagong Bayan, Norte kan suod manghapon. Nakumpiskar sa duwa ang 3 piso na pinagpapaulan to asin ang taya na 181 pesos. May kaibaan ang duwang na aresto na pinagbistong si alias Gatul sarong parapadyak na nakadulag asin padagos pang pinaghahanap kan mga otoridad. Sa iba pang police report, sarong plastic sachet nin pinagtutubod ang iligal na droga ang nabakal subuot kan mga otoridad sa sospek na si Rafi Regalado. Soltero asin residente kan Barangay Concepcion, Pequeña, Siyudad ni Naga. Asin nakarecover nin tulupang plastic sachet kan gibuhon ng anti-drug by-bust operation sa iya. May timbang na 3.0 grams ang nasabing shabu, asin 3,400 pesos ang Dangerous Drugs Board value. Susog ki Police Colonel Nelson Pacalso. Mayroon tayong by-bus kasi last week ay naging busy tayo sa ating tina-franchise. Padagos pa sa mga bareta, 4 na suspect sa pagpabakal asin paggamit subuot nin illegal na droga ang naaresto kan mga operatiba hali sa PDEA Catanduanes, Camarines Sur, Naga asin Nabua Municipal Police Station sa ginibong anti-drug by-bust operation kang nakalis na Lunes sa Zone 7, Barangay San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Ang suspect na si Joden Pornelios ang subot drug maintainer, mantang bisita sa nasa sinasabing drug den sinda Rodolfo Ocampo, Joey Lagyap asin Raymond Villameo. Aabuton sa 50 gramo nin illegal na droga ang nakumpiskar kang PDEA na nagkakantidad
340,000 pesos. Sa iba pang bareta, mga estudyante kang Naga College Foundation nagpartisipar sa duwang aldaw na Idea to Startup Bootcamp. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Fundamentals of Startup, Overview of Lean Canva and Design Thinking Processes, answer sa mga pinag-ulayan sa ginibong duwang aldaw na Idea to Startup Bootcamp kang College of Computer Studies kay ang Naga City Government, Naga City Investment Board, as in Cubo Innovation Hub. Iniyang erot na pagkakataon na maimbitahan ang Naga College Foundation sa nasabing programa. This is the first na isasali ng Naga College Foundation sa Idea to Startup program nila, where they invest in solutions created by students that actually solves problems in the community. Kaibaig di ang mga senior high school, engineering as in business students na pwedeng makatabang as in makataong solusyon sa komunidad. This is actually a big deal for our students here at the Naga College Foundation kasi this actually creates a community of problem solvers and innovators that will help Naga in the Bicol region. Dakula man ang pasasalamat ni Bualva sa mga estudyanteng nagpartisipar sa makabuluhang duwang aldaw na seminar. Big thank you to those who participated from all of the colleges here in Naga College Foundation, to the city, to Cubo Innovation Hub. Kasi what we're trying to achieve here talaga is for our future problem solvers and innovators to contribute to society. Iniyang erot na eskwelahan na binisita kang grupo as in madayo pa sa ibang eskwelahan kan Naga. Para sa One Media TV48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fan page yung One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samayang official YouTube channel One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. May problema ka ba sa iyong paningin? May sagot tayo dyan. Naga Optical Clinic with modern apparatus, computerized eye refraction, wide variety of latest fashionable frames, special and custom lenses, contact lenses at mga sunglasses sa abot kayang halaga. Naga Optical Clinic, complete optical laboratory, eyeglasses made while you wait. Naga Optical Clinic. Viva la Virgen, viva el Divino Rostro. Sa tahaw kan mga pag-angat sa buhay, sa ibong kan mga kagabatan asin kasakitan, kitang sa iyang mga aki, may ina na nakaantabay, nagigiya asin nagtatabang. O mahal na ina, Virgen de Peñafrancia, kami dagos mong giyahan, pasiring sa mas hararong na pagtubod asin pagsarig sa kagurangnan. Ini po si Nonoy Villaferte Magtuto, nagpapaabot sa Indogabos nin maumbang kapiestahan ni Señora del Peñafrancia, ang satuyang patrona, ina tagabos ng mga Bicolano. Viva la Virgen, viva el Divino Rostro, viva ang satuyang ina. Happy Fiesta po sa Tuya Gabos. One Media TV48 Naga Peñafrancia coverage is powered by PLDT Home. Brought to you by Congressman Gabi Bordado, Tercer Distrito, can Camarines Sur. Eternal Gardens, Naga City, a glimpse of heaven on a patch of earth. Naga Optical Clinic, your trusted companion to eye care. Lias Angeles Street, Naga City. Aguila Glass, the original and #1 windshield and auto glass supplier in the Philippines. Carl's Catering, the best food catering service provider in the Bicol region since 1990.
Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. Joy Style Furniture, first-class furniture with showroom at Concepcion Pequeña, Naga City, fronting Ago Foundation. Jinky Salon and Spa, located at Sampaguita Street, Naga City Subdivision, Naga City. Digital Graphics Printing Services, located at Orsini Building, Peña Francia Avenue, Naga City. NCF Indoor Firing Range, the first world-class indoor firing range in the Bicol region. Dream Out Production by Joy Mark Maduya. SM City Naga, Avenue Plaza Hotel. And in part by